Den Pablo Picasso huet net nëmme gemoolt, wat hie gesäit, mee och wat hien denkt. An genau sou mécht et och den Daniel Thill. Mir gesinn dat am Reportage vum Vernissage an der Galerie zu Stroossen. Den Daniel Thill war scho fréi mat Konscht a Kreativitéit verbonnen. Hien huet vill gezeechnet an op der École des Beaux-Arts am Beräich vun der visueller Kommunikatioun studéiert. Säi Beruffswee war ëmmer vun der Kreativitéit geprägt. Hien huet an enger Entreprise geschafft, wou hien de Yuppie zum Liewe bruecht huet an och als Chef Decorateur aktiv war. Mat wéi enge Materialien oder Technike schafft Dir am léifsten? Ech hunn ugefaange mat Bläistëft, Wuess, Kuel an déi Zäit hunn ech och e bësse méi figurativ gemoolt. Do sinn ech e bëssen ewech dovunner, well ech de Wee vum Figurativen e bësse méi an d'Abstrakt eran huelen. Wann ech mam Acryl ufänken, probéieren ech schonn eng Stëmmung ze kréie mam Acryl. Herno verschaffen ech Detailer Mam Ueleg. Wat ass den Androck, deen Der dem Publikum wëllt matdeelen? Meng Biller sinn esou gemoolt, dass ee sech e bëssen dermat beschäftegt. Si loosse Fräiraum fir déi eege Perspektiven ze gesinn. Den Androck selwer, dee gewënns de andeems wou s de dech fir d'Molerei oder fir dat Bild interesséiers. Ma ech fannen, dass dem Dan Thill seng Ausstellung immens nodenklech ass. Seng Wierker sinn immens impressionistesch ugehaucht. De Betruechter kuckt sech déi Wierker un an e ka sech seng eege Fantasie u sech dran denken. A wat mir perséinlech immens gutt gefält u senge Wierker ass, Elementer drabaut, déi een am alldéigleche Liewen erëmerkennt, awer et kann ee sech seng Saachen dobei denken. I think the feeling of adventure. You have the open seas, you have a lot of color contrast and a lot of diversity, flowers, buildings. I mean, it's just a lot of activity happening in the paintings. I think it's very beautiful and it makes me think of adventure. D'Ausstellung ass e bëssen nodenklech, well verschidde Biller ganz däischter Faarwen hunn, ausser dat heite Bild, wat mir extrem gutt gefält, well dat e bësse méi e blummegt Muster huet, wat vill méi frëndlech ass an och méi u Sonn an un dobaussen erënnert.